Televidente, bon nochi y bon bini den nos programa Cadena Invisibel. Awe nochi, manera semper ta hunto cu mi señor Steven Cicilia. Steven, bon nochi y bon bini. Bon nochi Arthur, bon nochi televidentes, nos ta atrobe pa duna nos opinion averigua. Ok, Steven, e punto di esclavitud ta drentando den un fase hopi acelera e ultimo temponan aki cu na Hulanda cu un gabinete nobo cu ke ta pensa pa usa sèn di esclavitud. Mi yon tin un profesor di historia cu ta señor Maarten van Rossum a bisa, Uno, mi yon hinca e sèn den e parti di e parti di asielzoekers, hendenan ku ta pidi asil na Hulanda, e refugiadonan, pa nan tin un bon un bon lugá na Hulanda, pa trata nan komo hende i duna nan tambe tur espasio ku nan por biba bon, na lugá di hinka politika den henter e asuntu di slavernij pa bai pidi despensa, i si no hasi esei, pa e hendenan ku ta pidi asil i e hendenan ku ta refugiado, ku aki binti aña bo tin ku bai pidi nan despensa, bo tin bai pidi diskulpa e ora ei. Konosiendo Martha van Rossum semper e tin un un opinion hopi hopi radikal. Ya, en bèrdat na na por na kiama e ta statssekretario sa òf ta minister señora señora Mi por e nomber awor aki. Ta bezig ta pa sete ku hende nan ta tin reclamo riba dje pasobra nan ta tur caminda ta cla pa acapará asielzoekers. I tin caminda ta cla anto nan ta nan ku ta cla anto ku ta willing pa hacié no ta wijs asielzoeker na nan tur tambe. Pero esei ta esei ta e caso pero e slavernij ta otro un cuenta. Slavernij ta otro un cuenta. Slavernij ta esclavitud ta otro un cuenta. Treshen aña largo bo ta entrecambia cu reynan na Africa pa hendenan cu nan coge preso pa bo bende pa bo haya haya ganancia. Anto bo ta nan traha pa bo pa bo sigui gana. Anto awor ki bo di sa mi cu nos ta kita e schuif pa haci no no ta bay. No, pero e punto importante ta ku bo tin ku wak ku bo ta buta hopi sèn disponibel pa bo hasi algu kaminda ku bo mes komo gobièrnu ta bai mete den asuntunan di sklabitut i di e e agrupashonnan ku tin desendiente di di e esklavonan, di esnan ku a bira liber, ku pa nan haya e oportunidat pa nan mes Drecha nan situacion. Awor bo ta bay politisa henter e asunto di sclavitud y caminda cu di asielzoekers y e vluchtelingennan tambe cu netamente ey gobierno mester atende cu e asunto ey. Pero di slavernij ami ta totalmente di totalmente di acuerdo cu Martha van Rossum cu gobierno mester keda totalmente for di e asunto aki. Esei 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 ta esei ta un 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 opinion chawo, di bèrdat, bo tin rason. Mi ta bisa bo tin rason. Problema di sklabitut ta ta semper e ta ta politika di gobièrnu. Ya. Gobièrnu ta sa ki ta ta pasa, gobièrnu ta laga pasa, gobièrnu ta gana sèn kuné tambe. Ya, anto awor ki trae gobièrnu ta laga e pasa. Ya, en bes di yuda, bo ta bai pone sèn, anto pone restrikshon, pone òrdu, pone liña, pone deadlines, pone tur sort di kos pa pa hasi algo ku abo tambe ta tin parti den dje komo gobièrnu. Pero pa e e gobièrnunan na e islanan aki tambe gobièrnu mester no mester mete ku laga nos bisa sorry Ku e henter e asuntu di sklabitut, ku e desendientenan. No den e forma ku nan ta mete bo aki tampoko. No, nan me. Nan, nan, bo, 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 bo por steun, steun si, pero mester mete disidí pone direkshon i pone richting kaminda ke ku tin bai. Juist. I bo mester lag'é den man di e kon. Laga, bo ta ke papia ku pueblo, laga pueblo kuminsá e yama mira kiko nan tin hasi. E kos ta dura. Bo ke hasi algu pa pueblo, ku pueblo, e ta dura. Pero bo tin. Pero bo tin ku laga esei den man di e agrupashon? Sí, e agrupashon tin ku tin, ya, ok, nan esei nan tin ku hasi, pero tur hende sa, si bo sali for di un situashon kaminda treshen aña, bo sa ku bo pidi, tur bia bo ta haña no. Bo sa ku bo kore hasi muchu duru, nan ta para bo. No, esei ta un herensia atrobe. Un herensia atrobe, bo ta lur, wak, bai poko poko, grita un rato bo ta hala atras. Pasobra semper ta tin restrikshon, semper ta ta tin un hende ta, gobièrnu ta para bo, esun ku ta bai gobièrnu ta bai gobièrnu, su mano ta para bo. Pero e ora ei ta nifiká ku si bo wak riba tur e islanan ta manera e kandela a manera dof. Kaminda ku tempu ku Mark Rutte a pidi despensa na promé di yüli Rei a tambe pidi diskulpa. Tur kos ta drenta manera den un den un proseso aselerá. Pero ora ku a yega na repartishon di e doshen, doshen mia, mion, kosnan a kuminsá manera ku tin ganamentu di sèn, ku henter e e énfasis riba e desendientenan di sklabitut, di e personanan ku a haña libertat na djesocho. A kai perdí. Nan no ta, nan no ta, nan no ta bini dilanti mas, nan no ta haña oportunidat. Bo ta kusa, bo hey, ta mi ta pone kusa spera smak den oki. Sa bo sa muchu, muchu burokrasia, mucho mandato, pero niun niun soort di guia tampoko. Ya. Esei ta un, esei bo ta haña, pero e otro banda tambe si wak tin ora esei tambe ta un un parti ku nos a haña, e shen bin ta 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 koin koin ta bira, bo ta lur, bo ta bisa hey den lur e koki pasobra mi sa koin koki ta, ya, esei tin ta marka ku bo no sa. E semper nos ta tin e houding tambe di lur, hey el a bin ku e djo laga esaki ke hasi kuné. Ah, no, esun ku ta tiki bibu ta kore pasa bo dilanti. So te konai. Entonces e konai tei te awe den komunidat den ki forma ku e ta. Bo ta kere, mi konta bo un kos straño. Bo ta kere ku tin tres ijskrimzaken den kaya aki ku ta di makamba, anto ku di chines i un antiñano, fe ten pris ku no ta ei mas? Ah, straño. Ki a pasa? Ki ta pasa ku nos mes? Ki ta pasa ku e kandela ku a bisa ku ta bira bira dof? Bira menos. Pero esei even si bo wak bon no, laat bisa Hulanda a buta doshe miyon. El a duna e doshe miyon, el a partié pa Hulanda, Surinam, anto ku e seis islanan. Hulanda ta haña 33 di e doshe miyon ku e mes a buta, E ta haña di kada shen miyon e ta haña 33, 33%. Surinam ta haña 33%. Entonces seis islanan ta haña 33%. Parti pa nan seis. Pa nan parti pa nan seis. Awor, un persona, un persona ku ta señora Maria Liberia Peters a bisa e e hulandes, Tende, Boneiru, Saba, Sint Eustatius ta kai bo e Hulanda. Dikon boso no ta parti e e 33% den boso kuater? No, pero no por. Anto, esei ta nifiká ku Kòrsou i Aruba i Sint Maarten, ku tin muchu mas kos di ofresé, ta e mesun tantu sèn ku nos. Ta e mesun tantu sèn ku Boneiru. I kiko Boneiru ta hasi ku tantu sèn asina, Dios Kristu lo sa. Esei ta trese ku bo ta bai inventá kos pasobra tin sèn. Sí, e ta, e ta, e ta bira overkill a pensa ta pensa dis hasi paso tin ku tin sèn pa paga. Sí. Ba e di di otro banda tambe ta bo tin pensa ki inisiativa bo tuma pa bo hasi ku e sèn mas efektivo manera ban riba un liña ku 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 Van Rossum bisa. Sa kon kiko bo tin pa bo hasi direktamente pa e komunidat awoki. Komunidat ta sinti ku tin algo ta wòrdu hasi p'e pasobra e desendente di esklativo e ta. Ami ami ta di akuerdo ku si e libertat di kada grupo pa e repartishon di sèn, pa mira kon kon ta usa e sèn, ku e e ta keda den man di Hulanda i ku nos ta hasi un aplikashon, bisa Hulanda tende mi tin tal proyekto mi ke entregá e proyekto ei. Ta kosta tantu kiko? Bam. Ya, e ora ei nos ta buska un un kompania òf un grupo ku por manehá e sèn pa nos. Awor pero awor ke aparentemente tur kos tin ku bai via gobièrnu. Anto esei. Ma tin ora nos tin nos gobièrnunan tin nan wak mi no ta no ta op de persoon maar gewoon in algemeen. Enton esaki ta ken ku ta ku yega na goberná, anto ku tin tiki ta maka ku Paulo Freire. Nos ta hasi mesun kos ku nos ta kere ku esun ku ta hasi na Hulanda ta hasi. Ni sa kere, ni sa kere. Pero prome ke esei Steve, bo tin ku splika, pero bo tin ku splika ken ta Paulo Freire. No, Paulo Freire es un sosiologo ku ta skibi hopi tokante kon hende ta aktua, kon hende ku ta den poder ta aktua. Anto, tur biaha ku bo ta den poder, bo ta aktua komo mesun kos ku esun ku ta ta prome ku bo den poder. Na Boneiru, nos ta aktua mesun kos ku nos ta kere ku Hulanda ta aktua. Kere, no sa mes, kere. Di kon mi ta bisa kere pasobra tin kos ku ta buta bo kere ku ta asina ke lo hasié. Dus en ta esei ta e problema konstant den e islanan aki. Pero bo ta pero bo ta tene nada mas di Paulo Freire, ni di Ivan Illich, ni di Don Helder Camara, e personanan, ni di e teologia di liberashon ku tur eseinan Ku bo no ta ñuene ke ta liber. Pasobra Na mi na mi konsepto. Tin no, pero tin un otro aspekto ku hasi ku ta ei, por ehempel ku ta ta aña setenta lo ta zona zuiver oke. Ya, ku ta aña sesenta lo ta zona, aña sinkuenta pio ainda, ta ta kandela. Pero a bira un momento ku oke nos tur mester e otro. Anto den e den e forma ei, e afhankelijkheid ei, nos ta ainda nos ta forma mantene E sistema bieu of sistema ku nos ta kere ku ta esun ta mihó. Pero no por ta posibel ku, wak, e sèn, e kapital ei, ta pa yega na proyekto ku ta a base di e impakto ku ku sklabitut tin te ainda den nos komunidat. Un ta mas ku, un ta mas ku klaro ku ta e personanan mester disidí riba e fondonan ei. Ta ku bo ta bisa tende, tal proyekto nos ta bini kuné, nos ta pidi Hulanda. Mi no ta, mi no ta mira komo mi mester tin algu di haber ku Kolegio Ehekutivo di Boneiru. No, bo tin rason ei nada, so ta ta un koko, mi mes ta tin un problema kuné. Un ta bisa mi tin un reunion, ta bisa mi tende ki e ta bou embargo. No, no, ku ta reunion pa pueblo mester habri, tur hende di sa kini mi a bisa ki dena. Tur hende sa ki nos ta pensa i hasi, tur hende sa ki fout bo ta hasi, tur hende sa ki bon bo ta hasi tambe. Sí. Ah, entonces esei ta e kon, entonces si reunion di di eilandsraad ku tin sierto kon esei ta bai embargo hopi. No, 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 no un reunion di un komité ku tin bai hasi algo pa komunidat. Sí. Anto nan tur hende por rabia ku mi ku na ke, pero esei ta e kos. Ya, anto naturalmente si bo ta bes pa komunidat bo tin ku ferwagt ku hende di pueblo ta mete ku bo. Tin 100.000, no 100.000 na Bonaire ta 20.000 tin, 20.000 profèsor ta gana for bisa bo kon mihó bo hasié. Anto mihó nan bisa bo ku bo kere ke tanto bin ku kere ku nan sa ku nan nan ta gulié. Pasobra ami ta kere ku tin e komishon ku tin na Boneiru Ami no ta masha di akuerdo ku e komishon ei pasobra tin muchu hende di gobièrnu den dje. Si, si, si. E kos ta, e kos pa mi e no ta funshoná i e no ta, e no ta duna tampoko e peso di ku bo ke hasi algu pa esnan ku ta desendiente di e hendenan ku a bira liber. Pasobra ora un kos sali di gobièrnu e no ta Marká direktamente pa e desendiente katibu. So gobièrnu na Boneiru tabata doño katibu, a keda ten awe ke houding ku tin disidí kon mi tin kana den kaya. Anto esei ta e problema ku tin. Anto ku ei te awe, no por bisa kiko nan ke, pero asina ta. Dia mi disidí kana bin Zuid Noord ku mi outo den kaya grandi ta ku mi por, so gobièrnu disidí ku ta kiama otro banda bo tin bai. Bo tin ku tene bo mes na regla. Bo tin si si si. Pero esei esei tin te maka tambe kon regla ta nase. Ya. Ya, anto tambe esei tin te maka tambe kon bo ta responsabilisá responsabilisá loke bo ta hasi. Pero mi. Pero bo por pone kader, bo pone kader kaminda hende por bisa kiko lo ta bon, kiko lo ta ménos bon pa komunidat den kuadro di e descendiente di sclavitud. Pero, wak, e mi filosofia ta ku ta bai pa bo liberá bo mes. I e liberá ei ta nifiká ku bo mester duna e responsabilidat den su man. Sí. Bo mester duna nos E gruponan ku ta bisa nos ta desendiente di e hendenan ku a bira liber, ku a haña libertat, nos ke keda liber. Nos ke keda liber i nos ke atendé nos mes kosnan. Dikon gobièrnu mester tin un un pia den e asuntu aki? Ami no ta komprondé esei. Ya, mi mi sabi ku nan a pone pia ainda. Tampoko mi sa pidi, pero ta mesun kos ku e idea ku a kanda rònt ku Rincon 500 aña. E Rincon 500 aña solamente Alos de Ojeda punto kla. E tin mas kon e komunidat Rincon a krese tambe. Ya, e inchan, e afrikano, e blanko ku no ta den establishment tambe tin. Ta esei ta na Bonaire. Bonaire ta e úniko isla na Bonairu, e úniko isla den Antillas, ma durf bisa ku hende, nan pone esei pa nan komprende bon kimin kimin, hende blanko ku nomi katibu, anto katibu ku nomi hende blanko. Úniko lugá. Anto esei, si bo hara mi ta kla. Bon ta kla. Esei ta e stap kaba pa hasi liberal kos, anto aunke no bole Hinka gobièrnu pa no kere wantá manera. Sí, e kos no ta bon. Mi ta kere ku tur e gruponan, espesial e grupo di Rincon ku ta traha riba e parti di 500 aña di Rincon, mester bisa gobièrnu keda afó. Anto, gewoon, si bo ke, si bo ke yuda, bo, bo, bo tin ku bisa tende, nos ta hasi tal kos, anto nos ta entregá boso e, e, e presupuesto. Sí, pero esaki. Pero si bo wak bon, Henter e asuntu di di dia di Rincon ta bòshi sèn ta bai den den e dia ei. Sin sin ku e tin un impakto riba kambio di e bario i tambe di e persepshon di nos ku nos ku nos pasado. Pasobra si bo papia di 500 aña tambe bo tin ku papia di e kolonialismo di e spañol. Esun a yega, si bo tin papia di tur hende. Pues e pidanan ei tambe mester haña un lugá den nos komunidat, den nos konsenshi. Si, wak, esei ta esei ta bèrdat. Esei tin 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 idea pa bai den direkshon ei tambe. E loke ta pasa aki nan ta hoy bia tin un parti E ta ménos agradabel pa bisa, Si Arthur na mi sinkuenta florin pa mi bai hasi rospondi na chino eifonan, mi ta bin bek ku bon anto ku e produktonan, tòg? Sí. Esei no tin ku hasi. Úniko nan ku bo tin hasi. Esei yama responsabilidat. Sí. Dia no hasi koi, anto tur hende ta stòp i keda mete, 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 mete. Bon, pero t'esei, t'esei ta, ta mi punto di bista ku E 5.5 miyon ei pa e gruponan ta nan mester atende ku e sèn ei, no ningun otro komishon. Si tin komishon, komishon di e gruponan ei ku un ku un instituto ku ta maneha e sèn. Ku hende ta siña nan, ku mustra nan kon ta. Sí, i no gobièrnu. Pero Steven, nos tin un video ku nos kere pasa. Un video kortiku i ta bai tambe pa un parti di e historia despues ku a abolí e sklabitut ku ta bini investigashonnan riba sierto suidatnan na Hulanda. Laga nos wak e video. In de samenleving van nu zijn nog steeds sporen te vinden van het slavernijverleden. Dat wordt duidelijk in een nieuwe tentoonstelling in het Afrika Museum in Berg en Dal. Wij willen dat iedereen die hier komt meer weten over het koloniaal verleden. Dat zij meer weten dat het is een verleden van hun ook en niet een verleden van iemand out there, maar het is ons verleden. En wat dat betekent voor hun. Ook in Gelderland kun je sporen van het slavernijverleden vinden. We hebben onderzoek gedaan en zijn eigenlijk nog steeds mee bezig naar spoor van slavernijverleden in Gelderland. Maar ook Nijmegen is daar zeker aan bod gekomen. En dan moet je denken aan bijvoorbeeld een meisje wat met een familie meekomt, een Surinaams meisje, waarvan we vinden dat ze 2 jaar eerder is in 1832 in Nijmegen gekomen en 2 jaar eerder is ze vrijgekocht door haar eigenaar. We weten niet zeker of dat haar vader is of dat het iemand is die ze, nou ja, bij wie ze eigenlijk in de familie is getrokken. En we vinden een document over haar dat als degene die haar vrijgekocht heeft overlijdt in Nijmegen in 1834, dat ze een bedrag krijgt van 1000 gulden die hij haar nalaat. Het was een ingewikkeld project, maar alle betrokkenen vonden dat het moest gebeuren. En dat is een gevoel dat je hebt dat ethically Het is iets dat we moeten doen. Het is onze verantwoordelijkheid als museum om dit tentoonstelling te doen, omdat dit verhaal, iedereen in Nederland moet dit verhaal horen en laten zien. En ook iedereen hier in deze regio. Het slavernijverleden is bijvoorbeeld te merken aan namen. De nabestaanden van vrijgemaakte slaven hebben vaak Nederlands klinkende achternamen. Nou ja, als je bijvoorbeeld kijkt naar die Nijmeegse sporen dan, en ook gewoon in de regio, dan merk je wel dat die geschiedenis veel dichterbij is dan je denkt. Nou, hierachter is nog een muur te zien met alle achternamen die gegeven zijn rond 1863 bij de emancipatie. En die namen verwijzen ook vaak eigenlijk naar het slavernijverleden. En het zijn allemaal Nederlands klinkende namen. Die werden ook gegeven door Nederlandse, ja, eigenlijk registratie of de overheid die mensen die vrijkwamen uit slavernij of semi-vrij uit slavernij een achternaam gaven. Dus, Steven, bo ta wak e henter e asuntu di sklabitut kon ta atendé ku e asuntu na Hulanda. Akinan bo ta wak na Afrika Museum na Hulanda, banda di Nijmegen. Aña pasá mi tabata na e museo ei, bo por a kumpra diferente buki tokante slavernij òf di sklabitut. I tambe na Nijmegen tin e persona ku a yuda nos ku e nòmbernan ku ta Koen van Galen, ku na novèmber tabata na Kòrsou na archivo pa arkivá henter e dokumentonan di sklabitut. Tambe mi tabata presente na e dos dia di konferensia i bo ta mira tambe ku tin e lista ku nòmber. Hopi nòmber di personanan ku a haña libertat i na Boneiru tambe nos tin e lista ku nòmber di personanan ku a haña libertat i a haña un fam. Sí, Boneiru tin un kos na Boneiru ta nos no tin Tin nomber ka bin di Afrika tena, Wanga, Yanga, Gulu. Sí. Dat di Afrika tena, anto tin tin nomber ka bira otro, Vlijt, Vlijtig. Ku ta ku ta manera e juffrouw ta tres dilanti e nombernan ku ta zona hulandes. Sí, sí, sí. I tin tambe nombernan di persona ma yega tres dilanti ku nan ta bisa bo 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 ta di famia Boom, bo aña e fam Stronk. Bai nombernan straño ku ta derivá for di e doño di katibu ku tabata di Hulanda. Awor, bo por bai, bo por bai bai den pasado bini ku yen storia kon diskriminashon, rasismo, kolonalismo, Pero bo tin ku wak ki influensia e tin den e komunidat aktual. Pasobra hopi den famia ei bo no ta topa mas. Pero bo ta topa bom si, famia bom ku tabata doño di katibu. Teina. Teina. Nan tei. Bo ta komprendé? Anto esei bo mester liberá bo mes. Dus lo. Mi ta puntra di beukenboom kon ta. Pero e ta bai pa bo liberá bo mes for di e trauma ei. Anto carga responsabilidad, tuma e responsabilidad, tuma un, nos ta papia di, nos ta papia di heroenan, ken ta heroe, ken ta kiko, ken ta ken, ken, ken haci kiko, ken, un ta bai pa mi bisa cu Tula ta un heroe, un ta interesa mi cu Martis di Catalina Janga tabata un, un heroe, un ta interesa mi cu Aldersina Janga tabata un heroe. E rue ta nos. Ta nos mester lanta para kontra e kontra e bestuurscollege aki bisé tende tin basta ku bo metementu. Si bo bisa Martis Janga na e ta bo bisa ku famia tin ki si. Ora bo famia tin ku lanta. Dus mi ta haña ku si bo ke papia di ene na e ta e rue anto bo wak kiko ta pasando aktualmente lo bo mester asumí e aktitut ei tambe di lanta para bisa gobièrnu tende e e E metemento aki no por. Anto e ora bo ta pa, e ora bo ta tuma komo ehèmpel di hendenan ku ta ke bringa pa libertat, ku hendenan ku tabata ke sali na pa nan mes dilanti i ku no ku nan ta liberá nan mes di e trauma ku ta eksistí, ku te ainda lo mi tin ku aseptá ku ta gobièrnu tin ku disidí pa mi. Sí, anto e kos ta hopi mas kompleho ku loke bo a bisa. Pasobra esei ta e juist e kern di eksistensia di hendenan na Boneiru. Ja. E dependensia. E e afhankelijkheid. Afhankelijkheid, si. E afhankelijkheid. Di ku e ta befelu, pasobra si mi disidí ku mi ta ku mi ta liberá di Arthur Siri, nos no tin programa mañan. Ah, anto ki ta nifiká pa mi? Mi ta bisa un tiki straño, pero ta asina e ta tambe. Anto esei ta e mecanismo ku a tin achterhoofd ku konstant ta hunga ròl kaminda bisa ah oke laga mi bai mei pues ta e kos ta mas grandi pa Boneiru pa kiko pa kua. Pero si Den bo. forma ku ta wòrdu hasi e forma ainda ta bota bo afhankelijkheid muchu grandi anto ki ora bo ta libra bo mes. Pero e ora ta nifiká si bo bisa tende ki mi ke libra mi mes di Artisili e programa Kadena Invisibel no ta ei pero Loke ku ta hopi mas importante ku ta bisa, mi ta liberá mi mes di Artusilio, mi ta lanta un otro programa. Esei ta e segundo stap. No, e stap e mester ta n'e mesun momento. Sí, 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 e mester ta Henk stap sprong, ne? Sí, sí. Esei ta, bo tin rason. Pero esei ta e parti mas ferfelu pa hopi hende. Pa bo no bisa mi no ta hasi nada mas, mi ta liberá mi mes di Arthur, anto no bo hasi nada mas. Pero Steven, awor ku nos tin ku liberá nos mes, pasobra nos a yega na otro entrega di Kadena Invisibel. I mi kier a yama danki na Steven i mi kier a yama danki na tur ku a skucha nos. Si bo tin Reclamo o bo tin pensamentu, no tene miedu, trece nan dilanti, pasobra seca nos nan ta bon bini, un tin asuntu di mira bo cu mal wowo, bo ni mester di ta di acuerdo cu nos, bo tin mag critica nos, pero corda cu bo ta descendiente di sea di doño di catibu of bo ta descendiente di un cu tabata catibu. Steven, mi ker yama bo danki. Danki Arthur, te bani otro siman ei. Ku poder di Dios. Televidente pasa un dushi nochi.